Tonight, I'm titling what I'm saying called the Cure. Yo estoy llamando lo que voy a hablar hoy la cura. So, when we look at our nation, we see trouble. Cuando miramos a nuestra nación, miramos problemas. And we always want to look at what is the cause of the problem. Y siempre queremos ver qué es la causa del problema. In America, what do you think the cause of the problem is? ¿Qué sería la causa, la raíz del problema en Estados Unidos? Is Trump the problem? ¿Es el problema el candidato Trump? Is it Hillary? ¿Es la otra candidata Hillary? Is it our Supreme Court? ¿Es nuestro Corte Supremo? What do you think the root or the cause of our problem ¿Qué is? sería la raíz del problema? I'm a teacher. Someone. A ver, Wait, a ver. I'm going to have to call on somebody. Díganos, hablan. What do you think? Taking, maybe God pulling things away, Que okay? han quitado a Dios de la situación. But what's the cause of that? Pero ¿por qué habrán quitado a Dios de la situación? This is what we do to your children every day. Así hacemos eso a tus hijos todos los días. And we're okay with the quiet as long as someone answers. Está bien en silencio, pero por favor alguien diga algo. But if you want us to go to 8:30, we can until you answer. Y si ustedes no hablan, aquí vamos a estar toda la noche. Someone give me something else. Dime otra cosa. People have turned their backs on God. People. Gente ha volteado la espalda a Dios. People have caused the trouble. Gente ha causado el problema. And we're going to look at that a little bit deeper. Y vamos a profundizarnos a ver eso un poco más. When you look at the candidates that we have today, Cuando ves los candidatos que tenemos hoy, what does that show us? ¿qué nos muestra? Do what? It's the end of time. Fin del mundo. Fin del mundo. There's a lot of thoughts on that one, Hay muchos pensamientos de eso, but let's go a little bit deeper. pero hay que profundizarnos más. Let's think governmentally. Hay que pensar como gobierno. Is there even a word in Spanish? I was thinking, poor Pastor Dave, we're going to have to translate this word governmentally. Thinking Bueno, yo governmentally. digo, hay que pensar como gobierno. Gobernamente. Gobernamente. Eso, Sí, esa es la palabra. Yeah. Now you know what I go through with Miss Megan. Translating these ideas. Think governmentally. O sea, tienes que pensar como gobierno. And what does that mean? ¿Qué significa pensar en tipo gobierno? Leadership shows the character of the people in a nation. Liderazgo muestra el carácter de la nación. Nations are built upon families. Naciones están edificadas sobre familias. Why do you think I have Miss Dang speak on families every time she comes? ¿Por qué creen que cada vez que viene Miss Deng, ella habla de la Do familia? you think because there's nothing else for her to talk about? ¿Creen que no tiene nada más que hablar? She can talk about all kinds of things. Ella podría hablar de un montón de cosas. But every time she comes and say, Miss Dang, please continue with family. Pero cada vez que viene, le decimos, habla una vez más sobre familia. Because our goal is to help you be a biblical family. Queremos ayudarles a ser una familia bíblica. We want you to reason biblically with your children. Que pueden razonar bíblicamente con sus hijos. If we want our nation to change, Si queremos que la nación cambie, the family has to change first. la familia tiene que cambiar primero. Our nation changed when the family changed. Nuestra nación cambió cuando la familia cambió. So what can we learn from looking at our nation at this exact moment? ¿Qué podemos mirar cuando miramos la nación ahora? What is our job as parents? ¿Qué es nuestro trabajo como padres? So I'm glad to say you're fighting the fight. Qué bueno que ustedes están batallando la And batalla. you're fighting the unseen battle. Ustedes están combatiendo contra lo que no se ve. The world does not see our small school. El mundo no mira nuestra pequeña escuela. Our city here doesn't see our small school. Nuestra ciudad no mira nuestra escuela. We're invisible at this point. Somos casi invisibles hasta ahora. And that's a good thing. Y eso está bueno. That's why I don't do a lot of advertising. Yo no soy mucho de promoción y publicidad, muy poco soy. Because we're working invisibly here. Porque estamos trabajando sin que nos vean. And you guys are talking about us out there to people you think would be part of this. Si ustedes hablan a otros papás, gente que ustedes piensan que posiblemente podrían unirse también a la escuela. That's how we are growing. Nosotros crecemos como
boca a boca. But because of what you're doing with your children, Pero por lo que ustedes hacen con sus hijos, God is being able to lay a foundation for victory in them. Dios está poniendo un fundamento de victoria para ellos. So when we look at our nation, Cuando miramos nuestra when we look at nación, any nation, cuando miramos cualquier we nación, have to think governmentally. tenemos que pensar como piensa gobierno. There's a book that your children use for history. Hay un libro que los hijos de ustedes usan para historia. Have you seen their history book, The Mighty Works of God? Ustedes han visto el libro que se llama, bueno, en inglés, Mighty Works of God, o Obras Poderosas de Dios. How many of you have seen their history papers that they bring home that they're writing and filling out? ¿Cuánto han visto los papeles de historia? Hopefully you're looking at them and talking about them with your children. Por favor, que estén mirando y hablando con sus hijos de ellos. Well, the lady that wrote that book is a friend of mine. La mujer que escribió, la autora de este libro, es amiga de nosotros. And she was doing a training seminar in Florida where she was. Ella estaba haciendo una capacitación en Florida, donde ella vivía. And I was about 23 at the time when I went. Yo tenía 23 años cuando yo estuve en tal reunión. I was the only guy in the class. Fui el único hombre en la clase. I was the only person under 45. Era la única persona menos de 45 años. So I'm a 23-year-old guy in the midst of 6 or 7 elderly ladies. Not elderly, older. Sí, no es tan... Not elderly, older ladies. Yo era el único hombre joven entre mujeres de más de 45 años. And after the week-long class, we had an interview with her. Y cuando terminó la semana de clase, nos entrevistaron. And she said, "Thank you for attending. Y dijo, gracias por asistir. You made the class interesting." Tú hiciste la clase interesante. Anyhow, I learned a lot. Aprendí mucho. But she would always tell me, "Now think governmentally." Pero ella decía, piensa como piensa el gobierno. It doesn't mean think like a governor will think, No quiere decir piensa como piensa un gobernador, but think governmentally. pero piensa en gobernalmente. What does that mean? ¿Qué significa pensar como gobierno? Number one, Número uno, there's 3 parts to this. hay 3 partes de eso. You have to see the flow of power. Tienes que ver el fluir de poder. Where does power come from? ¿De dónde viene poder? This is stuff that your children are learning when they're 6 and 7 and 8 years old. Son cosas que tus hijos están aprendiendo a los 6, 7, 8 años. When we look at our life, where does power come from in our life? En nuestra vida, ¿de dónde viene poder? I need my board. Necesito mi pizarrón en Number blanco. 1, where does power come from? ¿De dónde viene poder? Someone say it. Juan, you were going to say it. Go ahead. From God. Yes, it starts with God. Todo empieza con Dios. Power goes from God to whom? Viene el poder de Dios a quienes. Who? Jesus is God. Jesús es Dios. A quien lo busca tal vez y los que no, pues, tal vez sea el dinero. Okay, but let's be more specific. Más específico. He was saying that it goes to someone who's looking for God. The power from God goes to those who look for God. Someone who looks for God, alguien que busca a Dios, ¿es un qué? ¿Es a what? A person, thank you. Es una persona. It goes from God to? O sea, va de Dios a gente. This is the flow of power. Ese es el fluir de poder, de Dios a And gente. if you're going to think governmentally, you have to see how this power flows. Y si vas a pensar como gobierno, tienes que pensar cómo fluye poder. ¿De dónde hacia dónde? Because different nations have a different flow of power. Porque diferentes naciones tienen diferentes fluir de poder. Let's look at England. Vamos a ver A couple Inglaterra. hundred years ago had a king. Hace años tenía un rey. They taught that God has power, Ellos enseñaban, Dios tiene poder and then the power goes to the king. y el poder va al rey. And then the king gives power to other people. Y el rey da poder a otros. And there's always this fight between, does power go to the king or does it go to the pope? Y siempre decía, el poder que Dios llega al rey o al papa. And there was always a fight in these older Y nations. estaban peleando el rey y el papa, el rey y el papa. And then from the king it went to whom? Y del rey iba a quienes? Who do you think? The peasants. A los más
To the people. a los paisanos. So a when la from gente. their view was power goes from God De Dios viene el poder to the king, al rey, then to the people. a la gente. And that's a pagan view of man. Esa es una perspectiva pagana. In No- America, our form of government is based on something else. En Estados Unidos nuestro gobierno tiene base diferente. Where does power come from? ¿De dónde viene el poder? From God. De Dios. Then to whom? ¿A quiénes? To us. A nosotros. And then from us, where does the power go? Y de nosotros, o sea, de Dios a la gente. And then from us, where does it flow ¿Y to? de nosotros a quiénes? Think governmentally. Este es cómo es nuestro gobierno. I know because we. To our leaders. Last week. Ah, ya, pero lo que debe ser al gobernador. O sea, de Dios a la gente y de la gente al gobernador. To the leaders. So it's Los God, líderes. Dios, us, nosotros, our leaders. a los líderes. That means the president is down here. Entonces, más abajo de la gente es el presidente. Who controls the power of the president? ¿Quién controla el poder del presidente? We do. Nosotros. Because we have the power to elect who we want. Porque nosotros tenemos el poder de elegir a quien queremos. So if we have a bad president, whose fault is it? Si tenemos un mal presidente, ¿de quién es la culpa? De la gente. Ours, because the flow of power operates that way. Porque el fluir del poder pasa por nosotros. Does that make sense? ¿Tiene sentido? So when you're thinking governmentally, Cuando piensen en forma de gobierno, you have to see the flow of power. tienes que pensar en el fluir del poder. Where does the atheist say power comes from? Los ateos, ¿de dónde viene el poder? De ellos. Yeah, from them. They're the power, their thoughts, their reason, their mind is God, Los right? ateos piensan que ellos son Dios And then from them it goes to whoever they want, y whichever form. le dan poder a quien quieren como quieren. And normally it's top down, Normalmente es desde arriba which hacia means there's abajo. a few people in power Que quiere decir, hay unos cuanticos que tienen poder and they rule everyone else y ellos gobiernan a todos by force. por fuerza. If we don't like our representatives, Si no nos gustan nuestros representantes, if we don't like our leaders, si no nos gustan los líderes, what can we do? ¿qué podemos hacer? We can vote them out, can't we? Podemos votarlos a través del voto. And also, if they do something illegal, Si hacen algo ilegal, we can take them to court and get them kicked out. podemos llevarles al corte y el corte los echa fuera. If the King of England killed your brother, Si el rey de Inglaterra hubiera matado a tu hermano, could you remove the King of England? ¿tú podrías sacar al rey? No, because his word was law. Porque su palabra es ley. So when we think, number one, the flow of power, Cuando pensamos en el fluir de poder, we have to see how it goes, from tenemos where que to where. pasar de dónde hacia dónde. And determining where the flow of power is Determinando el fluir de poder, determines if it's a biblical form or a pagan form. determina si es una forma bíblica o una forma And pagana. when we say pagan, it doesn't mean like people wearing animal horns and dancing around shouting stuff. Y cuando decimos un estilo pagano, no estamos hablando de un animalito con cuernos y que parece el diablo. We're talking about non-Christian. Estamos hablando de ideas no cristianas. It's opposite from Christian. Es el contrario de la palabra de Dios. Does that make sense, the flow of power? ¿Tiene sentido el fluir de poder? And your children are learning to recognize that in different forms of government. Tus hijos están aprendiendo eso en diferentes formas de gobierno. They're learning how to identify those ideas. Están aprendiendo a identificar gobiernos. This is part of the foundation for victory. Es parte del fundamento de victoria. Okay, number two, Número 2. we have to see one God working. Tenemos que ver un Dios trabajando. God is always working. Dios siempre está obrando. And there's one God. Hay un Dios. Satan is not God. Satanás no es Dios.
Proverbs 19:21. Proverbios 19:21. So you guys can write these down because I got quite a Sí, few. es bueno, un pequeño consejo, todos los papás saquen lapicero y papel. Si tú estudias, tus hijos estudiarán más. Perdón que me metí. Toma algo mientras que doy mi comercial. If you take notes, parents, your children will learn to do the same. Exacto, ellos siguen su ejemplo. They follow your example. So, Proverbs 19:21. Proverbios 19:21. Voy a tener algunos que me ayuden. I'm going to have a couple help me. Cornelio, Proverbios 19:21, por favor. Juan, Isaías 14:24 hasta el 27. Vero, ¿usted tiene su Biblia? Usted puede leer Job 42:2 y otro en español. Necesito dos más. Chucho, Proverbios 21:1 y Pastor David, Romanos 8:31. Ok. Cuando lo tienen, digan amén. Ok, great. Proverbios 19:21. Yo lo leo en inglés y después Cornelio en español. There are many devices in a man's heart, nevertheless the counsel of the Lord, that shall stand. Dice, mucho pensamiento hay en el corazón del hombre, mas el consejo de Jehová permanecerá. So God's counsel will remain. El consejo de Dios es lo que permanece. It will stand. Va a durar. It will not fall. No va a caer. Ever. Nunca. Okay? ¿Sí? Alright. Isaiah 14:24 through 27. I'm going to read it first. Isaías 14:24-27. Lo leo primero. The Lord of hosts has sworn, as I have planned, so shall it be, and as I have purposed, so shall it stand. That I will break the Assyrian in my land, and on my mountains trample him underfoot, and his yoke shall depart from them, and his burden from their shoulders. This is a purpose that is purposed concerning the whole earth, and this is the hand that is stretched out over all the nations. For the Lord of hosts has purposed, and who will annul it? His hand is stretched out, and who will turn it back? Juan. Dice Jehová de los ejércitos juró diciendo, ciertamente se hará de la manera que lo he pensado y será confirmado como lo he determinado, que quebrantaré al asirio en mi tierra y en mis montes lo hollaré, y su yugo será apartado de ellos y su carga será quitada de su hombro. Este es el consejo que está acordado sobre toda la tierra, y esta la mano extendida sobre todas las naciones. Gracias. Notice it says in the first verse, as I have planned, so shall it be. Como dándose cuenta, Dios dice, como yo he planeado, así será. And as I have purposed, so shall it stand. Como yo he constituido, así será. What God decides to do, He does. Lo que Dios decide hacer, lo hace. And at the very last verse, 27, it says, my purpose, who will annul it? Y Dios dice, ¿quién anulará mi propósito? God's hand is stretched out. Who's going to turn it back? El brazo de Dios está extendido. ¿Quién lo puede Who cortar? can turn back God's hand? ¿Quién puede detener la mano de Dios? Job 42:2. Job 42:2. Who has that one? ¿Quién tiene Job 42? I know that you can do all things, that no purpose of yours can be thwarted. Yo conozco que todo lo puedes y que no hay pensamiento que se esconda de ti. In another translation, it says, no purpose of yours En otra traducción dice, ningún propósito de Dios can be stopped puede ser or estorbado hindered. o detenido. God's plans will happen. El propósito de Dios se cumplirá. Proverbs 21:1. Proverbios 21:1. The king's heart is a stream of water in the hand of the Lord. He turns it wherever he will. En las manos del Señor el corazón del rey es como un río. Sigue el curso que el Señor le ha trazado. The king's heart is the governor, the leaders. El rey es son los líderes. And we've seen throughout the Bible that God gets done what he wants done. Dios cumple su propósito a través de líderes. Last one, Romans 8:31. Romanos 8:31. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? ¿Qué más podemos decir? Que si Dios está a nuestro favor,
nadie podrá estar en contra de nosotros. If God has told us to do something and He's promised us something, it will happen. Si Dios nos ha prometido algo, se cumplirá. Nothing can stop it. Nada puede detener lo que Dios ha propuesto. And this is only a few verses. Solamente son unos cuantos versículos. Search it out, you'll see that God's plans stand. Búscalo, lo que Dios va a hacer se cumplirá. There's no one beside Him. No hay otro a su lado. There's no one above Him. No hay alguien arriba de There's Dios. no one even close to Him. No hay nadie ni cerca a Él. The world lies and says that it's good versus evil. El mundo, The world lies and says it's good versus evil. o sea, el mundo miente diciendo que es la maldad contra lo bueno. That it's yin and yang. Que no sé cómo O se sea, la dice. cosa china que tiene el blanco y el negro, Oh. que están como en balance. Ah, bueno. It's like the yin and yang, everything's in Okay. balance. There is no yin and yang. No hay algo así. They say it's the dark side versus the light Ellos side. dicen que es el lado oscuro contra el lado de luz. God has no one who can oppose Him. Dios no tiene quien se opone. It's like an ant trying to stop me from walking. Es como una hormiga que me trata de detener que yo But camine. even more than that, Pero más, right? No one can stop God. nadie puede detener a Dios. And we have to see that God is above, Dios está arriba. governing in the affairs of men and Él nations. está gobernando en los asuntos de los hombres en la We tierra. see it like this, like here's the devil and here's God pulling. Nosotros vemos como que si Dios estuviera jalando al diablo. And no, it's God Es Dios and it's the devil. y el diablo está abajo. You can even see in Job. Aún en Job, He asked the devil, where you been? el Dios preguntó al diablo, ¿a dónde has estado? Not that he didn't know. No que no sabía. And the devil's like, I've been going here and there, just wandering Y el around. diablo dijo, yo he estado por allí y por allá, ay, paseando. And the devil's like, let me do this to Job. Y Dios dijo, quiero hacer eso con Job. And God said, you can do this, but you cannot do this. Y Dios permitió que el diablo hiciera ciertas cosas con Job. But he said, you can do this, but you can't kill him. Él dijo, puedes hacer eso, pero no le puedes quitar la vida. God allows Dios permite and causes events to happen. y causa diferentes eventos que suceden. We have to understand that God is above ruling in the affairs of men and nations. Dios está arriba gobernando sobre los asuntos de los hombres. If you don't realize this, you're going to get distracted by what you see out there. Si no te das cuenta de eso, te vas a distraer mirando nada más lo que se ve. You'll be happy when you hear a little bit of good news. Vas a estar feliz cuando escuches una buena noticia. You'll feel sad when you hear some bad news. Vas a estar triste cuando escuches una mala And you're going to be noticia. happy when you hear some good news. Vas a estar feliz al escuchar buenas And you'll feel noticias. bad when you hear some bad Te news. entristeces cuando escuches algo You'll be difícil. tossed to and fro. You Vas have a no estar consistency. como la ola del mar. What we perceive as evil Que a nosotros nos parece que es malo, may be evil, puede ser malo, yet God allows those things to happen for His purpose. pero Dios permite eso para sus mayores propósitos. Satan is no match for God. Satanás no puede con Dios. God is not worried about the works of the devil. Dios no está preocupado por las obras del diablo. He destroys them easily. Él los destroza fácilmente. The devil can do nothing to stop God's plan or delay it. Satanás no puede detener ni demorar el plan de Dios. Part 2 of thinking governmentally. Número 2, pensando en forma de gobierno. God is always working. Dios siempre está obrando. One God is working. Un Dios está There's not obrando. two gods. No Satan is hay, not a God. no hay otro que está obrando. So let's look at this where the world perceives something as evil, but it actually works out for good. Como el mundo percibe algo malo, pero puede moverse para We bien. might see things as evil, but Tal God vez- has a purpose for Tal it. vez nosotros miramos algo malo, pero Dios tiene su propósito. How do you think the disciples felt that night when Jesus was arrested? ¿Cómo creen que los discípulos se sentían cuando arrestaron a Jesús? How do you think they felt when they saw him put on the cross? ¿Cómo hubieran sentido los discípulos al verle puesto en la cruz? This is terrible! Eso es terrible. This is horrible! Eso es horrible. This is the worst thing that could have ever happened to the world. Es lo peor que puede pasar al mundo. Our nation is sunk. Nuestra nación está hecha a pedazos. You think that's how they felt? ¿Piensa que así los discípulos se sentían? Yo creo, sí. But were they right? Pero tenían razón. How many of you are glad that Jesus died? ¿Cuánto está feliz que Jesús murió? I mean, we're not glad he
No estamos felices que hubiera sufrido, but aren't you glad he died? pero estamos contentos que Él haya muerto. The Bible says that even the devils themselves would not have done it if they would have known what was going to happen. La Biblia dice que los demonios nunca hubieran dejado que Jesús fuera crucificado si hubieran sabido el resultado. God was like, gotcha. Dios dice, ya estuvo. I had my plan, Tuve mi plan and you helped fulfill it. y ustedes se cumplieron lo que yo The quería Bible hacer. says at the perfect time Jesus was born. O sea, la Biblia dice, en el momento propicio nació Jesús. Nothing could stop Jesus from being born when he was supposed to be born. Nada podía parar que Jesús naciera en el momento propicio. And to die the exact moment he was supposed to die. Y él murió en el momento perfecto. And he rose the exact moment he was supposed to rise. Resucitó en el momento que Dios determinó. And you were born when you were supposed to be born. Tú naciste en el tiempo que debías haber And you nacido. had kids when you were supposed to have kids. Tú tuviste y creaste hijos en el tiempo que Dios destinó para tu vida. We might not know why it took some people longer to have kids than others. No entendemos nosotros por qué demoró tanto para unos y más rápido para otros. Some people try and have no children. Hay gente que busca y no tienen hijos. And all of a sudden, there's a child. Y de repente llega uno. Why was he born at that time? ¿Por qué llegó en tal tiempo? We might not know. Nosotros no sabemos. But you know, looking back at history, Pero mirando la historia desde hacia atrás. 2,000 years later, we can look and say, oh yeah, I can see how Jesus, that was all good. Ahora, mirando desde ahora, hace 2000 años atrás, la muerte de Jesús, uno dice, está muy bien lo que se I'm hizo. so glad that happened. Contento que pasó así. Good job, God. Qué bueno, Dios. Man, God was smart. Dios, eres muy He sabio. outfoxed the devil. Tú eres más astuto que Satanás. That was some good playing. Muy buen plan. Something happens to us. Algo pasa a nosotros. What is the matter with you? ¿Qué pasa, Dios? ¿Dónde estás? Where is my whatever? ¿Dónde está lo que yo necesito? God is always working. Dios siempre está obrando. Another quick story. Otra buena historia. The Geneva Bible. Cuando la Biblia de Geneva fue hecha, Let me tell you the story. déjame decir la historia. In England, the Church of England and the Church of Rome separated. En Inglaterra, la iglesia de Inglaterra y de Roma se separaron. King Henry VIII wanted to marry someone else and divorce his Spanish wife. El rey Enrique, una telenovela casi, Sí, el rey telenovela. Enrique quiso divorciar su esposa española. And the Catholic Church said no. Y la iglesia católica dijo, no se You don't have puede. any reason to. Ustedes no tienen razón del divorcio. And so King Henry VIII said, who cares? I'm going to separate, start my own church. We're not part of the Church of Rome anymore. Entonces el rey Enrique dijo, olvídate Roma, yo hago mi propia iglesia. So he got rid of his wife Catherine Él corrió su esposa Caterina and her daughter Mary, y su hija María. married another lady named Anne Boleyn, Él se casó con otra mujer and he ended up cutting her head off, y él cortó la cabeza de ella and married another lady, y se casó con otra. got rid of that one, También la desechó. and I think he cut off another one's head too. Creo que llegó hasta otra mujer igual. I think he had like six wives or something. Creo que tuvo 6 mujeres. But Anne Boleyn, before she lost her head, Pero la primera, antes de que perdiera la cabeza, she had a daughter named Elizabeth. ella tuvo una hija que se llama Elizabeth. And then someone else had another son who was a really weak son. Y otro tuvo un hijo que era muy débil. King Henry VIII was a fat man and he died. El rey Enrique fue gordo y murió. So his weak son took over. Su hijo débil tomó el poder. He ended up getting sick and dying. También murió. So then Elizabeth took over. Entonces Elizabeth subió al poder de Inglaterra. For a little while, there was a Church of England. Y por un tiempo hubo una iglesia en Inglaterra. But Mary, from his first wife, Pero María de su primera esposa hated her father odiaba a su marido. Because he had gotten- Odiaba a su papá. because he had gotten rid of her mother. Porque él había divorciado a su mamá. And he'd gotten rid of the Church of Rome. Y había corrido la iglesia de She was Roma. a devout Roman Catholic. Ella fue muy católica. She worked some things out and she took over the throne. Entonces ella movió todo y tomó el poder. She put Queen Elizabeth in prison. Ella metió Elizabeth en la And she cárcel. said, we are now going to be a Roman Catholic church, or a Roman Catholic country again. Y ella dijo, ahora vamos a ser católicos romanos como en antes. We're getting rid of all of the Church of England. Vamos a sacar toda la iglesia
iglesia de And at Inglaterra. that time, Protestants were starting to show up. Y en este tiempo los protestantes ya estaban llegando. You had William Tyndale who translated the Bible, Tuvimos William Tyndale, el traductor de la Biblia. and King Henry killed him. Y también el rey Enrique mató a él. So things were happening, so there were starting to be what we call reformers. O sea, había reformadores en este tiempo cambiando las cosas. Mary hated that. Pero María odiaba a esta gente. So she decided we're going to wipe everyone out. Entonces ella decidió matar con todos de una We're going to vez. get back to being a Church of Rome. Vamos a volver a ser la iglesia católica romana. So who do you think she started killing first? Entonces, ¿quién mató primero a ella? The smart ones. Los más inteligentes. The Protestant philosophers. Los filósofos cristianos. Those who could teach other people. Los que podían enseñar a otros. So guess what happened because of her persecution? ¿Y qué resultó de esta persecución? All these main philosophers fled. Todos estos filósofos se fueron esparcidos. England, they were spread out all over England. Y se fueron por todo Well, Inglaterra. in the beginning, before her persecution, they were all over England. Antes estaban en todo Inglaterra. They all fled to one city. Todos ahora fueron a una ciudad. So they're dispersed throughout this huge nation first. Primeramente fueron esparcidos por toda una nación. And because of the persecution, they all were together in one city. Y después de la persecución volvieron a estar juntos en una In ciudad. one city, all the Christian philosophers, O sea, todos los filósofos cristianos llegaron a estar juntos. they got together. Se juntaron. And they were thinking governmentally. Y estaban pensando como gobierno. How does power flow? ¿Cómo fluye poder? How is power supposed to flow? ¿Cómo debe fluir el poder? Does the power flow from God to the Pope or the King? Debe fluir el poder desde Dios al rey o al papa, Or does it flow from God to the individual? o fluye de Dios a la gente. And they reasoned Ellos razonaban that it flows from God to the people. que fluye de Dios a la And gente. they found that out because they read the Bible. Y ellos encontraron eso porque estaba en la Biblia. They started working together. Y empezaron a trabajar juntos. They produced the Geneva Bible. Ellos produjeron lo que se llama la Biblia Geneva. They had little notes. They had like commentaries on the scriptures. Tenían comentarios y notas de estudio en esta Now Biblia. remember, they came from a nation that had tyrannical power. Ellos venían de una tierra de líderes tiranos. Have you ever noticed that when you're going through something bad, that when you read the Bible, whatever you read in the Bible talks about that? ¿Se han dado cuenta que cuando te pasa algo y tú lees la Biblia habla de lo que te pasa? Right? If you're sad, all of a sudden you read in the Bible, you see things about joy. Si estás triste, la Biblia te habla de gozo. If you have lack of faith, you read somewhere and even verses that maybe used to not talk about faith are speaking faith to you. Si te falta fe, tú lees la Biblia y la Biblia habla de fe. These guys are going through some difficult stuff of persecution. Ellos pasaron por grande persecución. So as they read the Bible, they saw governmental ideas in there. Mientras que leían, ellos vivían problemas de gobierno, leían la Biblia y se daban cuenta que la Biblia habla de gobierno. So when they thought about that, they would write down their ideas for the verses, a commentary. Ellos leían la Biblia y escribían lo que entendían. Years later, there was a certain group of people that used the Geneva Bible. Años más tarde, un grupo leía la Biblia de ellos. Who knows what group of people those were? ¿Qué grupo de ellos leían su Biblia? The Pilgrims. Los peregrinos. Why is that interesting? ¿Por qué eso es importante? Because the Pilgrims went from England or from Holland Porque los peregrinos se fueron de Holanda and they settled in the United States y se fueron a radicar en Estados Unidos, where there was no government. donde no había gobierno. The Pilgrims wrote their own governmental documents. Los peregrinos escribieron sus propios documentos de gobierno. They set up their own form of government. Tenían su propia forma de gobierno. They chose their own leaders Ellos eligieron su propio for liderazgo. the first time in the history of the world. Por primera vez en la historia del mundo. Somebody say, wow. Alguien diga, asombroso. What if the persecution had not happened? ¿Qué hubiera pasado si no hubiera habido la persecución? We could talk about the Roman persecution and how that got the Christians all over the world. Podemos hablar cómo la persecución en Roma esparció a los cristianos por todo el mundo. When we look back in history, we can see God working. Cuando miramos atrás hacia la historia,
Vemos Dios obrando. We see one God working. Vemos un Dios obrando. We see His purposes are not being thwarted. Vemos que sus propósitos no están siendo detenidos. What He's wanted to happen, happens. Lo que Él quiere que pase, pasa. Does that make sense? ¿Sí tiene sentido? So number one, the flow of power. Número uno, fluir de poder. Number two, one God working. Número dos, un Dios obrando. Last one, number three, Y el God último, working internal to external. Dios siempre obra adentro hacia afuera. People got the Bible. La gente tiene la Biblia. They read the Bible. Leyeron la They Biblia. realized that they were sinners. Se dieron cuenta que eran They pecadores. changed. Cambiaron. They governed themselves. Se gobernaron. They began to govern their families. Y empezaron a gobernar su They familia. began to govern their churches. Gobernar mejor su And iglesia. then they governed their nation. De ahí gobernar su It nación. never starts outside, it always starts inside. Nunca empieza afuera, sino siempre adentro. When you look at what's happening right now, Cuando tú mires lo que está pasando ahora, realize one God is working. Dios está obrando. He's working in the hearts of your children right now. Él está obrando en el corazón de sus hijos. You are part of the solution, Tú or eres- the cure Tú eres parte de la solución o de la cura of what is going on with our nation today. de lo que pasa en Estados Unidos hoy. That should make you excited. Tú debes estar animado con eso. Are you animado? ¿Estás animado? Okay, yes. Sí. Isaiah 43:19 Isaías 43:19 says, "Behold, I'm doing a new thing. dice, he aquí hago cosa nueva. It springs forth. Pronto saldrá a luz. Do you not perceive it?" ¿No lo conocerán? We have to see what God is doing. Tenemos que ver lo que Dios está haciendo. It's easy to look in the past and see what God did. Es fácil ver atrás, a ver lo que Dios ya hizo. With this election, what is God doing? Con esta elección, ¿qué está haciendo Dios? You know, when gold is being purified, Cuando el oro es they purificado, put a fire under it, ellos ponen fuego and what abajo. comes up to the top? ¿Y qué sube? All the bad stuff in the gold. Todo lo malo que hay en And el then they oro. scrape it off, Y uno saca lo and feo they heat it up again. y lo pone fuego And otra then they vez. dry, and all the bad stuff comes up Y again. otra vez sube lo malo. And they keep scraping off the bad until there's only pure Y gold. siguen sacando las escorias. Do you think that may be what God is doing now? Tal vez Dios está poniendo fuego y Can está we sacando la escoria. Can we think governmentally in our situation today? ¿Podemos pensar en sentido de gobierno hoy? We have to. Tenemos que Or we're hacer. going to be depressed. O vamos a estar deprimidos. God says, I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Dios dice, yo haré camino en el desierto, In the dry places, in the en bad places. lugares áridos. Dios hará ríos de agua. Things may look bleak on some areas. Tal vez todo se ve difícil ahora. Some things in America look very dry. Hay unas cosas que se ven muy secas en Estados But Unidos. what is God doing? Pero ¿qué está haciendo Dios? What is He doing in your children? ¿Qué está haciendo en tus hijos? That's what you need to be looking at, Eso es lo importante. right? ¿Sí? They're born for such a time as this. Han nacido los hijos de nosotros para justamente este tiempo. They were made for now. Han sido creados para ahora. They're being trained for today and tomorrow. Están siendo entrenados para hoy y mañana. That's why we have these meetings Por here. eso tenemos las juntas aquí. We want to teach you what we're teaching them, Queremos enseñar a ustedes lo que enseñamos a sus so you hijos. can understand how we're thinking and how we're teaching them to think. Para que ustedes ven cómo sus hijos están aprendiendo a pensar. History teaches us to hope, said Robert E. Lee. La historia nos enseña a tener esperanza. We look at the death and crucifixion of Jesus and how terrible it was for the disciples. Si miramos la crucifixión de Jesús y cuán difícil habrá sido para los We discípulos, see what happened to the reformers and the problems with Bloody Mary. That's who it was Bloody Mary. cuando vemos los reformadores y María la sangriente que mataba mucho de ellos, How many of you have heard of Bloody Mary? ¿cuántos han escuchado de María sangriente? You know, they say look in the mirror and say Bloody Mary 5 times. Ah, You know, there's that old thing where you look in the mirror and you say Bloody Mary and she appears. bueno, But dice que unos, no entiendo, pero síguele. there's even, I mean, Bloody Mary's well known O sea, la mujer María, una mujer sangriente, because she es killed muy so many conocida people. porque ella mataba un montón de gente.
But we look at that evil that happened and we see that God brought something amazing from that. Pero miramos, aún en medio de toda la maldad, Dios brotó algo bueno. So we can look at the trouble our country's in. Podemos mirar todo lo feo que se ve el problema de Estados Unidos ahorita And we can have peace. y tener paz. Because history has taught us to hope. La historia nos enseña a tener esperanza. We can have hope that our children will have it better than us. Podemos tener esperanza que nuestros hijos tendrán mejor que nosotros. John 14:27. Juan 14:27. Peace I leave to you. La paz os doy. My peace I give to you. Mi paz les doy. Not as the world gives. No como el mundo nos da. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. No se turbe vuestro corazón ni tengan miedo. Why can God say that to us? ¿Cómo Dios puede decir eso? Because we can look at what He's done in the past. Porque podemos mirar lo que Dios ha hecho en el pasado. We can understand how power flows. Podemos entender cómo fluye poder. We can understand that there's one God working. Podemos entender que hay un Dios We can obrando. understand that God works internal to external. Podemos entender que Dios trabaja desde adentro hacia afuera. Joshua 1:9, have I not commanded you, be strong and courageous. José 1:9, no les he mandado que sean fuertes y valientes. Do not be afraid, do not be discouraged. No tengan miedo, For the Lord your God is with you wherever you go. ni se desaniman porque vuestro Dios está con ustedes donde quiere que vayan. Psalms 94:19. Salmos 94:19. When anxiety was great within me, Cuando la ansiedad me agolpaba, your consolation brought me joy. tu consuelo me dio gozo. Why do we study history? ¿Por qué estudiamos So we historia? can see what God has done. Para que miremos lo que Dios ha hecho. Your en el children aren't pasado. just learning a bunch of facts. Tus hijos no están aprendiendo nada más muchos datos. They're not learning just dates. No solamente están aprendiendo fechas. They're not learning just abstract ideas. No están nada más aprendiendo ideas They're extrañas. learning what God has done. Están aprendiendo lo que Dios ha hecho. This is the solution to our nation's problem. Esa es la solución a nuestra nación y sus problemas. These are the steps that you as parents are taking to displace evil. Estos son los pasos que ustedes están haciendo para sacar lo malo. You're the minority. Ustedes son la minoría. And this is what your children are learning at the school. Y eso es lo que sus hijos están aprendiendo en nuestra escuela. They're learning how to think governmentally. Están aprendiendo a pensar estilo gobierno. They're learning how to see the flow of power. Están aprendiendo a ver el fluir de They're poder. seeing one God working. Están mirando un Dios obrando. And they're seeing how God works internal to Y external. están aprendiendo cómo Dios obra desde adentro hacia afuera. So when they go through tough times, Cuando pasen los hijos tiempos difíciles, they can have hope pueden tener esperanza. because they've seen God working in the past. Porque han mirado a Dios obrar en el pasado. And if He worked in the past, Si Dios obró en el pasado, He can work today. obrará hoy. Right? ¿Sí? Does that encourage you? ¿Les anima? That encourages me as I was writing it. Eso me anima mientras que yo lo escribía. Let's pray.